se me dañó la máquina de lavar, pero aprendí a hacerla. Mira, esto lo aprendí de la tormenta María, que decían que estas serían las mejores lavadoras portátiles. Como la mía se rompió el rolo, pues la tengo hace rato mojada en el detergente. Entonces, ahora la estoy lavando porque mire, esto es bien bueno, me deja la ropa blanquita. Porque yo vi a las presas, ¿verdad? De una película que la lavaban con las manos, con las piernas. Y en otro sitio por allá vi que lavaban la ropa en el río, en las piedras. Y yo le dije, bueno, pues vamos a usar mi lavadora portátil. El nuevo me costó como uno algo, no me acuerdo cuánto, 1.49 o 1.79. Vamos a ver si me bota el agua. Mira, me bota el agua. Por eso que no la he botado, porque me la lava y me la exprime. Solamente que no me la lava. Pero aunque no me la exprimiera, yo como quiera la usaría, ¿verdad? Así. Porque número 1 es alta. Está viejita, eso me la regalaron en el 2017. Ahora está botando el agua, sacando el agua de la ropa. Pero yo no la dejo, como la ropa en sí no es. Ahora coge el agua para enjuagar. Ahora le echo Suavitel. Y se la riego. Ay, yo hago esto porque mi hijo tiene una lavadora nueva que mi hija se la regaló. Y no quiero molestar a nadie. Yo, si no tuviera esa facilidad, la lavaba a mano, porque hasta una cocha la ve ahora, la de dormir. Son mis pantalones que yo uso para dormir por el frío del aire. Esto es ropa de estar en la casa. Ay, Jehová. Yo he aprendido que para el tiempo malo, buena cara. Y le digo, tengo una nueva, pero como en el cuarto, pero como no tengo, es digital, no tengo pluma, pues no puedo, porque esas enchufas son muy equilibradas y ella cualquier cosa se descontrola, se desprograman. Bueno, pues vamos ahora. Ahora bota el agua. Ahora ella bota el agua. A pesar de todo, el mar no ha sido completado, porque al menos me coge agua, me enjuaga
y me exprime que me la deja sequecita. Para que tú veas que todo el mundo tenemos nuestras altas y nuestras bajas, pero todo lo podemos en Cristo que nos fortalece. Mira aquí, ahora empiezo ya mismo a batir como psiquitraqui. Ya para allá está. Ay, echándome aire, parece un abanico. Pero en sí te quiero decir, hazte una lavadora portátil y te acordarás de mí. Te queda la ropa blanquita, blanquita, igualita que la lavadora. Igualita, te lo garantizo, que te lo dicté por hecho. Déjame pagarlo un momento. Y se quedó sequecita. Para que tú veas. Ahora la voy a dejar que se seque más. Bueno, pues gracias. Y no se te olvide, lo puedes hacer con un clavo caliente. Y si me conoces, pues yo tengo la máquina para hacer los boquetes de esto. Bueno, pues gracias. Dios me los bendiga. Bye, bye.